Oi! N ta spera ma nhos sta tudu dretu i nu kre pidi diskulpa pa tudu kabuverdianu pa nos kriolu ton perfetu. Enfin, pa nos más inpurtanti é pa nhos konprende mensaji ki nu kre pasa nhos. Oxi nu sta ben fala un poku di nos evoluson di nos kabelu, pamodi ki nu para disfrizaji i tanbe pamodi ki nu bira natural. Bon, ami N ten gosi 2 anu ki N ka disfriza kabelu, ki foi muntu difisil, pamodi N ka gosta di kabelu disfrizadu. Ka pamodi N ka gosta di kabelu disfrizadu, ma é kel txeru di disfrizu ki N ka gosta i tanbe kada vez ki N disfrizaba nha kabelu, nha kabelu staba kemadu i ya, pa mi ka foi muntu difisil para kel tratamentu la. I dispôs tanbê pamodi nha kabelu fika mutu fraku, kumesa ta kai di txeu pinta kabelu, disfriza, faze muta moda na kabelu i tudu kel-li. I dispôs Melanie tanbê fla-m é midjór para, ben odja modi ki kabelu pode vira natural. Dispôs N kumesa ta odja tanbê informason na youtube i mo ki pode faze tratamentu na nos kabelu, kuzê ki nu prisiza. I gosi komu el ten 2 anus natural, enfin sta mesmu gosta di kabelu asi natural. Natural. Sin, i dipôs mi ten ten mais ou menos 6 anu ki N para di sfrita, N para na 2009. I N para, mas N ka korta nha kabelu disfrizadu, N dexa fika ta ba ta poi i transa renki-renki duranti 2 anu más o ménus. Dipôs ki N kumsa ben kai riba kel livru i ki no nu ta ben faze un aprezentason di kel livru i N kumesa ta fase tratamentu ki li na mês di otubru ta faze 2 anu ki N kumesa fase kes tratamentu. I si ki dispôs poku a poku nha kabelu fika ta kria naturalmenti i mesmu N sta satisfeita ku nha kabelu sima sta. 3, 3 pontu inpurtanti i. Nha sentimentu na kabesa. 3, é só 3, é ka txeu, só 3 pa i. Sen pa nu ki nhu sinti sabi ma é Ki más inpurtanti, né? Pa kabelu pode kria. Nton, primeru pontu é água. Água, pamodi água? Água é produtu más natural ki nu ten na mundu. Nu atxa li El ta kai di séu, el ta ben, ta txiga téra. É kel ki nu ten ki bebe, pamodi sen agu nu ka ta konsigi vive. Sen agu própi ka ten vida. Hidratason di déntu i di fóra. Sin, pamodi ten alguns ki ta fla ma é agu ki ta seka, mas é inposível ki agu ta seka pamodi ki ta modja é agua. Mas dipôs nu ten ki fala di kel-li tudu. Dipôs, sugundu pontu é Pasiénsia. Pasiensa pamodi kabelu bedju é verdadi ka ta kria faxi. Nu nhos ka ta ba pa kama i dipôs pa labanta ku kabelu Nau, ka si. Kabelu ka ta kria di un dia pa otu. Nau, nhos ten ki ten mutu pasiensia. I pa ten pasiensia, primeru nhos ten ki gosta di nhos kabelu. Isu é mutu inpurtanti. I tanbe sabe modi ki nhos ta trata di nhos kabelu, pamodi tudu algen ten otu tipu di kabelu. Tudu nu ten tantu produtu i tudu produtu ka ta i aji memu ki na tudu algen. Pur isu ki isu é inpurtanti nhos konxe nhos i textura, textura di kabelu é inpurtanti. Pur izénplu, produtu ki ta da pa bo ka ta da pa mi. É asin. Produtu ki ta da pa mi ka ta da pa otu pesoa. Pur isu nhos ten ki konxe nhos textura di kabelu i tanbe pasiensa, pasiensa pamodi é asin nos kabelu ka ta kria sima i kabelu europeanus. I ten ten más ten más ténpu di kria ki. Sin, e ta leba e ta leba más ténpu. E ta leba más ténpu, mas tanbê nu ka pode skese nos kabelu komu é bedju é karakoladu, né? Nton komu é karakoladu aves nu ta pensa e ka ta kria, mas óras ki nu ba puxa kabelu nu ta oia ma finalmenti dja kria mê. Sima di meu li, ya, nu ta oia si, bon, ta kunpridu. Mas óras ki N pega pa N puxa-l, ta. Txiga ti li. I di pa tras igualmenti. Ki N puxa. E ta txiga ti li. Mas óras ki N larga i óras ki N laba mesmu, laba ki N dexa seku, e ta fika si. Kabelu ta monta si. É si. I bon, últimu pontu tanbe. Terseru pontu, pa nhos aseita ma nhos kabelu é bedju. É bedju, é si. É bedju, nu nase ku el bedju, nu ta disfriza, mas ke ki ta sai di li, di rais, e ta sai bedju. Nos kabelu é bedju, é si. Bon, acho que nu fla pontu más inpurtanti i ki nhos debe sabe sobri kria nhos kabelu i tanbe nos motivu pamodi nu kre bira natural. I daí, bon, dipôs nu ta ben fala sobri agu tanbe, un pontu mesmu inpurtanti, pa nhos sabe ma nos kabelu meste mesmu hidratason, komu N fla hidratason di dentu i di fora é inpurtanti. Nton, nhos fika ta lenbra ma beleza ben di natureza ku marka Kabelu Bedju. Txau!